מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף ד' עמוד א'. די גמרא גייט ווייטער ארומרעדן דעם נושא ווי א מענטש דארף אכטונג געבן זאכן וואס ער רעדט ארויס פון מויל, און אפילו נישט דווקא שלעכטע זאכן נאר אפילו א בשורה רעה, א מענטש זאל אכטונג געבן די וועג ווי אזוי ער זאגט עס ארויס פונעם מויל. אזוי ווי די גמרא האט פריער געברענגט אויך פסוקים וואס מען זעט די תורה האט אכטונג געגעבן און די תורה האט צוגעשריבן עקסטערע ווערטער ווי למשל אשר לא טהורה היא, אנשטאט שרייבן טמאה, האט די תורה ווייטער געגאנגען און אויסגעשריבן א עקסטערע לשון אשר לא טהורה היא, צו אויסלערנען א מענטש ווי אכטונג א מענטש דארף געבן אויף זיינע רייד. איז דעם אנהייבן די גמרא גאנץ אויבן די ערשטע שורה, רב בר אחוה דרב חייא ובר אחתיה, רב וואס ער איז געווען די זון פון די ברודער פון רב חייא, איז אויך געווען די זון פון די שוועסטער פון רב חייא, דאס הייסט ווי דאס געווען? איז געווען אזוי, אז מען האט געהאט צוויי couples, עס איז געווען ראובן מיט שרה, מיט שמעון מיט רבקה, ראובן מיט שרה האבן געהאט א קינד, זיי האבן געהאט א אינגל וואס האט געהייסן אייבו, שמעון מיט רבקה, זיי האבן געהאט א קינד, זיי האבן געהאט א טאכטער וואס האט געהייסן אימא. איז יעצט וואס איז געשען איז, דער שרה מיט שמעון זיי ביידע זענען געשטארבן, איז ראובן געבליבן אליינס מיט א קינד, און רבקה איז געבליבן אליינס מיט א קינד, האבן די צוויי חתונה געהאט, און זיי האבן געהאט א קינד, האבן זיי געהאט א קינד וואס האט געהייסן רב חייא. קומט אויס רב חייא געהאט א ברודער פון זיין טאטע'ס זייט וואס האט געהייסן אייבו, ער געהאט אויך א שוועסטער פון זיין מאמע'ס זייט וואס האט געהייסן אימא. איז יעצט וואס איז געשען איז דער אייבו מיט דער אימא וואס בעצם זיי צוויי זענען בכלל נישט קיין משפחה צוזאמען, זענען זיי געגאנגען האבן זיי חתונה געהאט צוזאמען, און זיי האבן געהאט א קינד וואס האט געהייסן רב. קומט אויס אז רב איז געווען די nephew פון רב חייא, ער איז אויך געווען די זון פון די ברודער פון רב חייא, ווייל ער איז געווען א זון פון אייבו, וואס אייבו איז געווען א ברודער פון רב חייא, ער איז אויך געווען א זון פון די שוועסטער פון רב חייא, וואס אימא איז געווען די מאמע פון רב. איז זאגט די גמרא כי סליק להתם, ווען רב איז ארויפגעגאנגען צו ארץ ישראל, אמר ליה האט רב חייא אים געפרעגט, אבא קיימא? אייבו קיים? אייבו לעבט נאך? אמר ליה האט רב אים געזאגט, אמא קיימת, דו פרעגסט מיך אויפן טאטן, וואס מיט דיין שוועסטער אימא, אויף זי פרעגסטו נישט? אמר ליה האט ער געפרעגט, אמא קיימת, די מאמע לעבט נאך? אמר ליה האט ער געזאגט, אייבו קיים, וואס פרעגסטו מיר אויפן מאמע, וואס מיטן ברודער, אויפן ברודער פרעגסטו מיר נישט? און ממילא רב חייא האט שוין גוט פארשטאנען וואס טוט זיך דא, אמר ליה לשמעיה, האט ער געזאגט פאר זיין שמש, חלוץ לי מנעלי, נעם מיך אראפ מיין שיך, והוליך כלי אחרי לבית המרחץ, נעם מיינע כלים אריין צו די בית המרחץ. איז שמועסט די גמרא אויס אזוי, שמע מינה תלת, פון די מעשה דא וואס איך זעה אז ער איז געזעסן שבעה אבער זייער קורצע צייט, האט פשוט געזאגט טוה מיך אויס מיט מיין נעל, און שפעטער גלייך די נעקסטע זאך האט ער געזאגט ווייסט וואס יעצט שוין געענדיגט, נעם מיינע זאכן צו די בית המרחץ, אויף דעם זאגט די גמרא, שמע מינה תלת זעה איך דריי זאכן פון דעם, שמע מינה די ערשטע זאך וואס איך זעה פון דעם, אבל אסור בנעילת הסנדל, א אבל איז אסור בנעילת הסנדל, ממילא האט מען געזאגט, נעם אראפ מיין שיך, ווייל יעצט כ'האב באקומען א שמועה רחוקה, אז מיין ברודער, מיין שוועסטער ביידע לעבן שוין נישט, דארף איך פירן די דיני אבילות, און ממילא איינע פון די דינים איז אז וואס? אז עס איז אסור בנעילת הסנדל. ושמע מינה, נאך א זאך וואס איך לערן ארויס פון דעם איז, אז שמועה רחוקה אינה נוהגת אלא יום אחד, אז א שמועה רחוקה, דא עס איז געווען נאך דרייסיג טעג, איז אנשטאט צו זיצן שבעה די גאנצע זיבן טעג, איז עס גענוג נאר איין טאג. ושמע מינה, נאך איין זאך זעה איך פון דא אז מקצת היום ככולו, אז א חלק פונעם טאג, דאס הייסט שוין כאילו ביסט געזעסן א גאנצן טאג, זעסט איך האב פריער געזאגט, נעם אראפ מיין שיך, און די נעקסטע זאך האט ער געזאגט ווייסט וואס יעצט לאמיר גיין צום בית המרחץ, פשט איז די גאנצע אבילות איז אריבער, זעה איך אז וואס איז א מקצת היום אפילו עס נאר געווען א חלק פונעם טאג, אבער הייסט עס ככולו, און ממילא האט ער יוצא געווען מיט דעם די דיני אבילות. איז פארוואס האט די גמרא געברענגט די מעשה? פארשטייט זיך פאר די מעשה ווי אזוי רב האט געענטפערט, מען זעט ווי רב האט אכטונג געגעבן, אנשטאטס צו זאגן ניין, די טאטע לעבט נישט, די מאמע לעבט נישט, האט ער געפרעגט ווען ער גערעדט פונעם טאטן האט ער געפרעגט נו וואס מיט די מאמע פארוואס פרעגסטו מיר נישט דארטן? און שפעטער פארקערט ווען ער גערעדט פון די מאמע פרעגט ער וואס מיטן טאטן פארן טאטן פרעגסטו נישט? און מילא האט נישט געוואלט ארויסזאגן די מויל צו זאגן ניין אז ביידע לעבן נישט, זעט מען ווייטער פון דא נאך א מעשה ווי א מענטש דארף אכטונג געבן ווי זאכן וואס ער רעדט ארויס פון מויל. זאגט די גמרא ווייטער ההוא דאמר דינו דינו מאכטס מיר א בית דין, נעמטס מיך צום בית דין, מאך מיר א דין תורה, דאס הייסט ער האט געהאט א סכסוך מיט זיין חבר, אנשטאט זיך אויסצוקומען צוזאמען און אדורכרעדן די זאך, האט ער גלייך אייביג געזאגט, ווייסט וואס ווילסט נישט, רוף מיר צום בית דין. so זיין שפראך איז געווען א גאנצע צייט, נעם מיך צום בית דין, נעם מיך צו א דין תורה. אמרי האט מען געזאגט אויף אים, שמע מינה זעה איך פון דא מדן קאתי אז ער קומט פון שבט דן, דכתיב אזוי ווי שטייט אין פסוק, דן ידין עמו, דן וועט ריכטן זיין פאלק כאחד שבטי ישראל. איז ווייטער זעט מען פון די מעשה, ווי א מענטש זאגט א זאך, און אפילו אנע כאפן זעה איך אז ווי זאך וויפיל ליגט אין א שפראך, וויפיל ליגט אין א זאך וואס א מענטש רעדט ארויס, ביז אויף אזוי ווייט מען האט געקענט ווייזן אז דער מענטש קומט פון שבט דן. ציילט די גמרא נאך א מעשה, ההוא דהוה קאזיל ואמר, א מענטש איז געקומען און האט גערעדט, א גאנצע צייט האט ער געזאגט, אכיף ימא, ביים ברעג פונעם ים, אסיתנא בירתא, וויל איך אויפבויען מיין פאלאץ, זאגט רש"י הלוואי איך וואלט געהאט דעם געלט, איך וועל מיך בויען מיין פאלאץ ממש ביים וואסער. זאגט די גמרא בדקו, האט מען בודק געווען, ואשכחוהו האט מען געטראפן דמזבולון קאתי אז ער קומט פון שבט זבולון, דכתיב אזוי ווי שטייט אין פסוק, זבולון לחוף ימים ישכון, אז זבולון ביים חוף פונעם ים דאס איז זייער פלאץ, און ממילא דאס איז געווען זיין שפראך האט ער געזאגט, זיין הארץ האט אים געצויגן פשוט צום ים, ממילא ווייל ער איז געקומען פון זבולון. די מהר"ם חלבאי זאגט א שיינע ווארט, און זאגט אזוי לכאורה, וואס הייסט בדקו אחריו? וואס הייסט, ער האט געזאגט עפעס פאלש? אלץ וואס ער האט געזאגט, איך וויל האבן מיין הויז ביים פאלאץ, איך וויל האבן מיין הויז ביים וואסער. נו, ס'איז אזא שלעכטע זאך? זאגט ער א שיינע זאך, נאר וואס מ'האט אים חושד געווען, אפשר אנשטאט צו זאגן ער דינט עבודה זרה, האט ער פשוט גערעדט די גאנצע צייט פונעם וואסער, ממילא האט מען מורא געהאט אפשר וואס ער זאגט איז בעצם ער וויל ער וויל האבן זיין הויז דארטן ווייל ער וויל זיין לעבן אין זיין עבודה זרה און ער דינט עבודה זרה, מהיכי תיתי וואס האט די וואסער וואס האט יענע פלאץ מיט עבודה זרה? ברענגט ער דעם פסוק לפני בעל צפון נכרכו תחנו על הים, שטייט דארטן אז די בעל די עבודה זרה איז געווען דארטן, און ממילא פשט איז, אפשר זיין טראכטן פארוואס רעדט ער א גאנצע צייט פון וואסער איז ווייל ער האט אינזין דעם עבודה זרה, און ממילא וויל ער זיין לעבן די עבודה זרה, און דאס איז געווען זיין שפראך, און ממילא בדקו אחריו האט מען בודק געווען, מאי האי, וואס טוט זיך מיט אים? האט מען געזען די גאנצע זאך ס'איז גארנישט מיט עבודה זרה נאר וואס אז מזבולון קאתי, ער קומט פון די שבט זבולון, וואס אויף זיי שטייט זבולון לחוף ים ישכון, די פשט זיין הארץ האט אים געצויגן צום ים. זאגט די גמרא ווייטער, גייט די גמרא יעצט צוריק אויפן משנה, והשתא דקיימא לן דלכולי עלמא אור אורתא הוא, דאס הייסט די גמרא האט דאך געהאט ביז יעצט געקלערט וואס מיינט אור, מיינט אור בייטאג, מיינט אור ביינאכט, איז זאגט די גמרא יעצט, יעצט למעשה וואס אונז האבן געזאגט סיי רב הונא סיי רב יהודה יעדע איינער האלט ווען די משנה זאגט אור לארבעה עשר מיינט מען אור ביינאכט, נאר וואס, איינער גערופן אור האט ער גערופן געמיינט נגה, האט ער געמיינט ביינאכט, די ווארט מיינט נגה, און איינער געזאגט לילה, אבער יעדער איינער איז מסכים בעצם אז בדיקת חמץ מאך איך ליל ארבעה עשר, ס'קומט אריין די פערצנטע הייב איך אן מאכן בדיקת חמץ. פרעגט די גמרא, מכדי בין לרבי יהודה בין לרבי מאיר, סיי לפי רבי יהודה און סיי לפי רבי מאיר וואס מ'גייט זען באלד וואס זיי האבן א מחלוקת מיט די רבנן ווען הייבט זיך אן די איסור פון חמץ, איז זאגט די גמרא לפי ביידע חמץ אינו אסור אינו אסור אלא משש שעות ולמעלה, לכולי עלמא איז דאך מודה אז וואס מדאורייתא די איסור חמץ איז נאר פון די סוף פון די זעקסטן שעה, אויב אזוי פרעגט די גמרא ונבדוק בשית, וואס זאגסטו מיר די נאכט פארדעם דארף איך גיין מאכן בדיקת חמץ, לאז עס פאר די זעקסטע שעה, ס'קומט אריין די זעקסטע שעה, ביים סוף פון די שעה וועט זיין אסור צו עסן חמץ מדאורייתא, איז מאך יעצט בדיקת חמץ, פארדעם פארוואס זאל איך מאכן פונקט שוין די נאכט פארדעם? וואס עפעס קען איך נישט ווארטן ביז אנהייב פון די שית? און די מפרשים זאגן מוז נישט זיין דווקא אנהייב שית, אבער וואס דארפסטו עס ברענגען אזוי פרי צו זאגן אז די נאכט פון פארדעם דארפסטו מאכן בדיקת חמץ? וכי תימא ווילסטו טענה'ן אז וואס? זריזין מקדימין למצוות, זריזין מקדימין למצוות, ממילא האסטו א מצוה, מאך עס פרי, די ערשטע געלעגנהייט איז וואס? די פערצנטע ביינאכט, איז גיי עס מאכן ביינאכט. אויב אזוי פרעגט די גמרא ניין, נבדוק מצפרא, אויף זריזין מקדימין איז גענוג אז מען מאכט עס פשוט אינדערפרי, דכתיב אזוי ווי שטייט אין פסוק וביום השמיני ימול בשר ערלתו, ותניא, כל היום כשר למילה, וואס בעצם האבן געזאגט די אכטע טאג דארף מען מאכן דעם ברית מילה, נאר וואס, א גאנצן טאג בעצם, די אכטן טאג איז א גאנצן טאג פון די אכטן טאג, נאר וואס, אלא שזריזין מקדימין למצוות, אזוי נאר וואס זריזין זענען מקדימין למצוות, אזוי ווי איך זע שנאמר וישכם אברהם בבוקר, און ממילא זע איך דאך אז וואס? וואס מיינט זריזין מקדימין למצוות איז גענוג פאר וישכם אברהם בבוקר, אז וואס אז ער שטייט אויף אינדערפרי, ס'גלייך ס'ווערט לעכטיג, דעמאלטס מאכסטו בדיקת חמץ, מיט דעם ביסטו יוצא דעם חלק פון זריזין מקדימין למצוות, זעסט דאך אברהם איז נישט געגאנגען ביינאכט, נאר וואס ער איז נאר געגאנגען צו די עקידה ממש אינדערפרי, וישכם אברהם בבוקר, נישט געגאנגען פארדעם, אויב אזוי זעה איך אז זריזין מקדימין למצוות איז גענוג אז איך מאך עס פשוט אינדערפרי, און ממילא ווייטער, מהיכי תיתי זאל איך גיין מאכן בדיקת חמץ אור לארבעה עשר, שוין די נאכט פון פארדעם. זאגט די גמרא אמר רב נחמן בר יצחק, די תירוץ איז פשוט, בשעה שבני אדם מצויים בבתיהם, ואור הנר יפה לבדיקה, עס איז דא צוויי חלקים דא, איך וויל ערשטנס אז מענטשן זאלן זיין אינדערהיים, מענטשן זיין אוועילעבל, אינמיטן טאג, מענטשן ארבעטן נאך, ס'איז ערב יום טוב, מענטשן זענען נישט אינדערהיים, מילא מ'עט פארגעסן. נאך א זאך, ואור הנר יפה לבדיקה, איך וויל זאלסט נוצן א אור הנר, וואס דאס איז זיין יפה לבדיקה, אז זאלסט קענען גוט טרעפן, אז ס'איז ליכטיג אינדרויסן, און דו גייסט קומען מיט דיין לעכטעלע, עסט דאך גארנישט זען, די לעכטער וועט דיך גארנישט העלפן, פארקערט אפשר עסט נאר קאלע מאכן, ממילא אז ס'איז טונקל, און איך האב איין לעכט וואס שיינט אויף איין פלאץ, העלפט עס מיר אסאך מער, און ממילא כדי צו זיכער מאכן דו ביסט אינדערהיים, און כדי צו באקומען די בעסטע ריזאלט, ווען איז דאס? אור לארבעה עשר, די נאכט פון די פערצנטע, און ממילא דאס איז די חיוב וועגן דעם מוז איך מאכן בדיקת חמץ ביינאכט. אמר אביי, זאגט אביי, הלכך, האי צורבא מרבנן, דתלמיד חכם לא ליפתח בעידנא באורתנא, הייב נישט אן צו געבן א שיעור, הייב נישט אן צו לערנען ביינאכט, דתליסר נהגי ארביסר, די נאכט פון די דרייצנטע וואס גייט אריבער צו די פערצנטע, דילמא משכחה ליה שמעתיה, עסט דיך אריין פארטיפן אינעם לערנען, ואתי לאמנועי ממצוה, גייסט שפעטער פארגעסן צו מאכן בדיקת חמץ, עסט דיך פארלערנען, עסט אדורך לערנען די גאנצע נאכט, עסט אהיים קומען שפעטער מיד, עסט עס אפשטופן, און שפעטער עסט בכלל נישט מאכן, און ממילא כדי עס זאל נישט אויסקומען א קלקול, איז הייב נישט אן דעמאלטס צו לערנען, און די מפרשים זאגן ארויס אז א האלבע שעה פון פארנאכט, דאס איז די צייט אויפהערן צו לערנען. און דעמאלטס הייבט זיך אן די צייט וואס עס זאל יעצט זיך צוגרייטן פאר די מצוה פון בדיקת חמץ. די ב"ח רעדט אויס, לכאורה, וואס איז דאס אנדערש ווי א מצוות עשה דאורייתא, קרישמע? ביי קרישמע שטייט נישט זאלסט נישט לערנען פון ווארק פון פארנאכט ווייל דו דארפסט זאגן די מצוות קרישמע, און ממילא היכי תיתי דא, ביי בדיקת חמץ זאג איך אז וואס, גיי נישט לערנען, שטופ אפ דיין לערנען, דיין ערשטע זאך ווען עס קומט נאכט איז מאכן בדיקת חמץ. וואס מיט קרישמע וואס איז א דאורייתא? פארוואס זאגסטו מיר דארט נישט די זעלבע זאך? נאר זאגט די ב"ח, ווייל פשט איז קרישמע איז א זאך וואס איך טו יעדן טאג, מילא א מענטש געדענקט, א מענטש געדענקט אז איך מוז זאגן קרישמע, און מילא אפילו ער האט געלערנט, מוז נישט גיין מפסיק זיין יעצט צו זאגן קרישמע, נאר וואס ער קען ענדיגן זיין לערנען, און ער געדענקט צו זאגן קרישמע. מה שאין כן בדיקת חמץ, א זאך וואס איז נאר איינמאל א יאר, איז זייער מצוי אז ער וועט זיך פארלערנען, און שפעטער וועט ער נישט כאפן, און ממילא האט ער אויסגעלאזט די מצוה, און ממילא זאגן די חכמים, און זאגט אביי אז וואס, מאך זיכער אז דו מאכסט בדיקת חמץ, און ממילא הייב נישט אן קיין שיעור, הייב נישט אן צו לערנען יעצט ווייל איך האב מורא וועסט דיך פארלערנען. זאגט די גמרא ווייטער בעא מיניה מרב נחמן בר יצחק, המשכיר בית לחבירו בארבעה עשר, א מענטש פארדינגט א הויז צו זיין חבר ערב יום טוב, קומט צו א נייע פלאץ און ער דינגט א הויז, איז יעצט על מי לבדוק, די שאלה איז ווער דארף מאכן דארטן די בדיקת חמץ, זאגט די גמרא על המשכיר לבדוק, איז די חיוב אויפן משכיר אז ער דארף מאכן דארטן די בדיקת חמץ, ווייל למעשה ער וואוינט דאך דארטן, דחמירא דידיה הוא, ס'איז די חמץ וואס ליגט אין יענעם הויז, באלאנגט דאך צו דער וואס האט פארדינגען דעם הויז, אין הכי נמי יעצט דא א טענענט אינעווייניג, איינער דינגט עס יעצט, אבער למעשה די חמץ אינעווייניג באלאנגט דאך צו דיך באלעבאס, ממילא אפשר האסטו א חיוב צו מאכן בדיקה. או דילמא ניין, על השוכר לבדוק, אפשר די חיוב אויפן שוכר, פארוואס דאיסורא ברשותיה קאי, למעשה די חמץ ליגט דאך אין זיין רשות, ער האט דאך געדינגען דעם הויז, פשט איז ער איז יעצט באלעבאס דא און ער קען צוקומען צו עסן דא די זאכן וואס ליגן ארום דא, און ממילא אפשר דער טענענט דער וואס וואוינט דארטן ער דארף מאכן א בדיקה. זאגט די גמרא תא שמע איך וועל דיר ברענגען א ראיה, המשכיר בית לחבירו, על השוכר לעשות לו מזוזה, איז די חיוב אויפן שוכר אז ער מוז מאכן די מזוזה דארטן, מילא זעסטו דאך דא א קלארע ראיה אז דער וואס וואוינט דארטן, דער שוכר, אז דו ביסט יעצט דא האסטו א חיוב צו מאכן אלע מצוות, און ממילא קענסטו נישט שטופן אויפן משכיר, און ממילא אויב אזוי די זעלבע זאך דא לגבי בדיקת חמץ, דער משכיר ער לאזט זיך ארויס, איך האב דיך איבערגעגעבן דיין הויז, יעצט דו וואוינסט דארטן, ביסט דו דער שוכר, דער טענענט, דארפסטו עס מאכן. זאגט די גמרא ניין, ס'איז נישט קיין צושטעל, פארוואס? ווייל התם האמר רב משרשיא מזוזה חובת הדר היא, רב משרשיא האט שוין געזאגט אז וואס? א מזוזה איז א חובת הדר, א מזוזה איז א שמירה פאר דער וואס וואוינט דארטן, און מילא אז דו וואס וואוינסט דארטן, דו ביסט דער וואס דארפסט האבן די שמירה, אז דו דארפסט האבן די שמירה, אוודאי מוזטו מאכן די מזוזות, קענסט נישט גיין צום משכיר און זאגן, דו מאך מיר די מזוזות. די גאנצע ווארט איז, זאל זיין א שמירה פאר דער וואס וואוינט אינעווייניג, אז איך האב א טענענט וואס וואוינט אינעווייניג, האט ער די חיוב צו לייגן די מזוזות, מה שאין כן דא קען איך קלערן, מוז די משכיר מאכן בדיקת חמץ, היות בעצם די חמץ איז דאך זיינס, אדער ניין, אפשר מוז דער שוכר מאכן, ווייל למעשה איז ער דא, און ער וועט צוקומען אפשר מארגן עסן דארטן אויף חמץ אויף פסח, מילא דארף ער מאכן די בדיקה, און מילא פרעגט די גמרא הכא מאי, וואס איז די הלכה ביי אונז? אמר להו רב נחמן בר יצחק האט רב נחמן בר יצחק געזאגט, תנינא אונז האבן עס געלערנט, המשכיר בית לחבירו, אם עד שלא מסר לו מפתחות חל ארבעה עשר, טאמער דער פערצנטע איז שוין אריינגעקומען בשעת פאר האט איבערגעגעבן דעם שליסלעך, על המשכיר לבדוק, איז פשט איז די חיוב בדיקה איז אריינגעקומען ווען יענער איז נאכנישט געווען דארטן, דו האסט נאכנישט איבערגעגעבן דעם שליסל, פשט איז דער שוכר דער טענענט ער האט נאך נישט קיין רעכט צו זיין דארטן, אז דער חיוב איז שוין אנגעקומען צו מאכן בדיקה, אויב אזוי על המשכיר. ואם משמסר לו מפתחות חל ארבעה עשר, אבער טאמער ערב יום טוב איז שוין אריינגעקומען, ס'הייסט די ארבעה עשר איז אריינגעקומען, און יענער האט שוין באקומען די שליסלעך, על השוכר לבדוק, פשט איז דו האסט באקומען דעם שליסל, האסטו קונה געווען יעצט דעם פלאץ, אז דו האסט קונה דעם פלאץ יעצט, אויב אזוי דארפסטו יעצט גיין מאכן בדיקת חמץ, כ'האב מורא מארגן עסטו זען דארטן דעם ברויט, עסטו גיין עסן דארטן, און ממילא וויבאלד דו האסט דאך אלעס קונה געווען, ווערט דאך אלעס דיינס, אויב אזוי דארפסטו מאכן די בדיקה, ווייל דו האסט יעצט געהאט די שליסלעך בשעת ארבעה עשר איז אריינגעקומען.